peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to htaꞈ Tachileik Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh hk'a shuˍ, awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui shaꞈ lonˉ bawˬ niˬ taˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh peuˬ leh, Tachileik ceuˇ caˬ hk'awꞈ chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ na awˬ g'uiˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55, ka naˉ ehˉ 8 te leh 9. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55, ka naˉ ehˉ 8 te leh 9 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ pui daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lehˬ miˬguiˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve hk'e, ngaˬ ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kehˉ nyi jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ lawn lonˉ k'awꞈ hk'e teh taˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha k'oˆ leh, ngaˬ awˬ lawn lonˉ chi hk'e te teh taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ca chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ haˍ kuiˬ yawˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, haˍ kuiˬ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ cawˬ htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ taˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, chehˇ sha cawˬ sha hkawˇ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le haˍ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, haˍ kuiˬ chi htaꞈ k'awꞈ hk'e te leh k'awꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ te ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ taˉ leh hk'e g'a ponˬ taˉ ve chaw laiˉ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Yawˇbaˆ, yawˇ haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a biˇ g'a ponˬ taˉ ve, g'a hkanˍ taˉ ve hk'e kaꞈ, yawˇ haˍ ve chi htaꞈ yawˇ sho taˉ awˬ laˇ k'o k'o maˇ sho le, yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'e a shu ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˉ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui tawˍ daꞈ g'a taˉ le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ taˍ tuˬ yoˬ le. Paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh yawˇ haˍ ve g'a hpuˇ ve le. Yawˇ ca pawehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, haˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh ngaˬ hui Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, caˇ zaˆ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve haˍ ve. Peuˬ k'o yawˇ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e htaˇ htawˇ kaꞈ haˍ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ taˉ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve, leuˉ ve law k'o hk'e, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ le, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ taˉ ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haˍ ve hk'a g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ chi teˇ maˬ hpaˍ chi awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ maˇ sho taˉ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˉ ve, haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve maˇ jaˇ htawˇ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˉ ve yoˬ. Yawˇ haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ taˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ hk'e, yawˇ bon kanˉ te kuiˬ maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hk'aw hk'e te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˉ le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ lawn peuˬ awˬ lawn teˇ tawn awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 1 leh 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. yawˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Yawˇ beˬ ve lawˇ ve chi hk'e htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ponˬ g'a taˉ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ taˉ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ hk'e, caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh hk'e beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh hk'e caˇ k'oˆ piˇ ve le, neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve. A ma pa taw leh k'oˆ lo k'o, 42 gaˬ peuˬ htaꞈ taw yawˇ meuꞈ jaˇ-oˬ, meuꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ neˇ haiˬ beˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi g'a hkanˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A ma pa taw leh k'oˆ k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a yawˇ gaˬ chehˇ ve ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon g'a yawˇ gaˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ chi hk'e te beˬ laˇ lawˇ laˇ htaˇ yawˇ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ ehˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw leh na gaˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ ehˉ 2 leh 3. Nawˬ hui yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi leh, hkeuꞈ jaˇ haˍ jaˇ ve heh puiˉ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ shiˍ caw laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ meuꞈ jehˇ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ gaˬ jaw sheˍ ve, maˇ caˇ jaw sheˍ ve maˍnaˆ shiˍ caˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ ceuˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ tawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo tawˆ la htaˇ, heh puiˉ hk'aw lo yawˇ hui meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve, meuꞈ jehˇ jaˇ chehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˍ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve maˍnaˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ma ve Liꞈ hpu hk'aw k'o maˍnaˆ k'oˆ ve le, Laˇ huˍ ve awˬ k'o maˍnaˆ shiˍ k'oˆ taˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, maˍnaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, chi ve aˬ htoꞈ ma le le, ehˉ daꞈ baˬ le k'oˆ le maˇ hkawˇ k'o, chi ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve ce. A ma pa taw le k'oˆ k'o, hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ maˍnaˆ shiˍ ce la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw htaꞈ pa taw, chi ve meh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ leh hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw, Heˍbrehˇ hkawˇ hk'e maˍnaˆ shiˍ htaꞈ, maˍnaˆ chi htaꞈ Heˍbrehˇ hkawˇ hk'e mehˆ haw k'oˆ ve le. Chi ve htaꞈ yawˇ hui awˬ hk'e maˍnaˆ maˍnaˆ k'oˆ leh hk'e k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hkawˇ hk'e tawˆ htaꞈ pa taw, maˍnaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e What is this le ma, Kaˇlaˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, chi ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ pui ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ leuˉ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi caˇ tuˬ htaꞈ pa taw beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ beˬ le ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ la gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 1 leh 11 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma law g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Siˉmonˍ ngaˇ ca ve, teˇ haˉ maˍ ca ve, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˇ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai tcuh ve, Siˉmonˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai tcuh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e, chehˇ sha pyawˬ sha jaˇ ve awˬ ti lo kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ tawˆ la tcuh ve, oˇ kaˬ lo teˇ maˇ chehˇ tiꞈ a tcuh laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ chehˇ sha jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, naˬ beuˬ lonˉ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ le, mvuhˇmiˬ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ sha jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ puˍ tawˆ la leh hk'e, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ chehˇ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Siˉmonˍ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ngaˇ hk'a biˇ g'a ve le, keuˆ teˇ hpaˍ kaꞈ tcuhꞈ piˇ ve k'oˆ ve law htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha kuiˬ awˬ ti lo tiˉ maˇ chehˇ tcuh laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo haˍ ve awˬ ti lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ jiˆ k'ai tcuh laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ bon g'a maˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍ ve htaꞈ hk'aˬ maꞈ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, bon yehˬ hk'oˆ lo pawˆ ce tcuh ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Bon yehˬ hk'oˆ lo pawˆ ce tcuh ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 5 leh 7 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ piˇ ve nawˬ pawˆ ce kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ na tuˬ maˇ heˆ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ yanˇ hk'aw lo k'awꞈ hk'oˆ k'awꞈ piˇ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ hui tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ htaꞈ deˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ kaꞈ maˇ g'a dawˬ k'oˆ leh deˇ ve le. Chi teˇ yanˇ Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ leh, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ haˉ hpawˇ htaꞈ dawˆ leh hk'e iˉ kaˆ tawˆ la tcuh ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ oˇ ve teˇ ti htaꞈ Moˉseˍ chi hk'e Maˍsaˍ tehꞈ meh piˇ ve k'oˆ ve le. Maˍsaˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e lawˇ nyi ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, Maˍsaˍ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ lawˇ nyi ve hk'e taˇ k'awꞈ lawˇ nyi k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve chi neˇ haiˬ chi ngaˬ hui htaꞈ laiˉ hkawˇ hpfuhˆ leh hk'e beˬ ve laˇ lawˇ laˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hk'e tawˍ daꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ laˇ le naˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ le naˍ, k'oˆ leh hk'e teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui lawˇ nyi puiˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui haˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve teˇ hpaˍ maˇ te tuˬ k'oˆ ve htaꞈ a yeꞈ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hk'e g'a hkanˍ le k'o k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ hkui tcuhˉ teh ve tcuh ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 8 leh 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˍ piˇ leh, chi htaꞈ g'a k'o, hkui yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, hkui tcuhˉ teh tuˬ, neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o k'o, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. K'awꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui-oˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ, aˉ yanˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ le, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hk'e g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ duˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ k'ai veuˬ tehꞈ g'a piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Nyiˇ lawn teˇ lawn k'o hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'e te le, k'awꞈ hk'e te tawˍ daꞈ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 23 te leh 27, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 35 te leh 41, leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 22 te leh 25 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma law le k'oˆ k'o, mvuhˇ haw htaꞈ deh piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ haw htaꞈ deh piˇ ve awˬ lawn, mvuhˇ haw htaꞈ deh piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu cawˇ chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ haw loꞈ k'oˍ ciˇ k'ai htaˇ, mvuhˇ haw lonˉ uiˍ jaˇ leh hk'e g'uiˬ baˇ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ hpfuhˆ e paˇ lo lawˬ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nawˬ leh hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ haw htaꞈ deh piˇ lawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ chi Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw leh Maˍkuˆ liꞈ leh Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw liꞈ hpu shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ a laˇ ve teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw hk'aw k'oˆ taˍ ve k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'awꞈ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ leh hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw k'o hk'e, yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ leh laˇ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ piˇ ve htaꞈ, deˇ piˇ ve hk'e le kaꞈ g'a mawˬ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw k'o, yonˍ ve nyi ma hk'aˬ lo cawˬ le k'oˆ leh hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ deˇ shaˉ shaˉ e hk'e le kaꞈ te piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve le. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ shuˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ shuˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ i k'ai puiˉ ve law k'oˆ ve htaꞈ chaw yaˇ ve taˍ puˍ vaˆ hpehꞈ ve le. Hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Yaꞈ chi htaˇ g'aw k'ai peuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ peu daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ lawn, Iˉsaˍreˍlaˆ ka naˉ ve 55 ka naˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpfuhˇ tcuh laˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh hk'e ngaˬ hui yonˍ ve maˇ heˆ, taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha chi awˬ hk'e haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi tawˍ daꞈ hk'aˬ g'aˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, Covid hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e caw caw bon lawˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ, bon hk'e caw caw lawˬ, Covid kaꞈ hpehꞈ ve hk'e caw caw bon lawˬ tuˬ a ma loˍ le k'oˆ leh k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaˇ jaw ve le. A ma pa taw k'oˆ k'o, ngaˬ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve chi awˬ hk'e maˇ dawˇ haˍ hpehꞈ beuꞈ tuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la tuˬ, G'uiˬsha tawˍ taˍ chiˇ taˍ laˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o lawˬ puiˉ ve law k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ heˆ le, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ chaw yaˇ hpehꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ chaw g'a hpuˇ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi ve haˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ chi htaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai g'a tuˬ chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ chi G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw, ngaˬ hui geh haˍ ve htaꞈ maˇ hpfuhˇ tcuh laˇ tuˬ maˇ heˆ leh, haˍ ve chi htaꞈ kaꞈ hk'e te leh ponˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, bon ciˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'e, resilience power k'oˆ ve le. ခံနိုင်ရည်စွမ်းသတ္တိ, ခံနိုင်ကျော်လွှားနိုင်စွမ်း k'oˆ ve le. Haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ daꞈ hkanˍ g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ tuˬ loˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve le. Maˇ pa taw le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'e hpehꞈ bawˬ tuˬ tawˇ haˍ tuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve chi awˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui COVID-19 k'oˆ kaꞈ le, Teˇ loˆ peuˬ teˇ loˆ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ leh g'a hpu chehˇ ve, hk'aˬ hk'e htaˇ mehˆ kuiˬ naˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve maˇ shiˍ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a hkanˍ ve chi haˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ chi htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a naˍ yuˬ baˬ laˇ tuˬ, a naˍ maˇ pehˉ laˇ tuˬ ceh ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ heˆ leh, g'a pehˉ puiˉ law k'o kaꞈ, g'a hkanˍ puiˉ law k'o kaꞈ, chi ve htaꞈ kaꞈ hk'e te leh ponˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yawˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ yonˍ kaꞈ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ hkanˍ g'a taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ma ma ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, haˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ.